maia o mai le unga la upele o na paulava ele ai se winga ai malia maia o mai le unga la upele o na paulava ele ai se winga ai malia maia o mai le unga la upele o na paulava ele ai se winga. Yes, ladies and gentlemen, it's like the basic introduction to this track. Watch me next sweet sounds of yesterday. Get a move out of old time R&B, created out of Bee Gees melodies. Excuse me, representing for the 70s. This song is taking right back because you can't believe it. It's a song, it's got a sweetness in the sound. Oh yeah. Like a light when he held on tight, and the world was right when he made love to me. We were free, moved like a friend, and started loving me. And I thought I found my heaven in his arms, but the
fitu au lele ma le fitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau early childhood education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe, awa lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, kala au mai I le olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. E whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O mana o mie oe po se isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au poe pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, I mata upu tau whi malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane I le mato Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi lima tasi, o lima. Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu amo, Radio Samoa. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu amo. O te whātalofa e lo tātou o tino, i au si mai ale whaafofonga, tala tau longolongo le nei aso, mai lo tātou o tino. O lo te pena le finangalo tusi o le nofo a whaalolonga o le whaale fitu, o le ainga tau a ana e tu inatu, e tali ai le komisina o whai ngā pālota e tūsa o lona finangalo. Ua whae loa lau tele wha te tau se whae unga le whaale fitu. Ua te e na ai wha alawi loa aisi pāti wha upu whai. Ai le au fi ai le vaenga e pui ai a te tau o tangata. O na solia ele ma whanua o whare lātai. E amata mai si ufanga e o I mata autu. O whaalia stasi o tamali o se matai fo i o le sao whainga o le whaale fitu. Le fionga na nai wha manu I vara. O le aso to na I te tauno o atu I ai ua mautu se finangalo au tasi, o le nofo a whaalo longa. O whaelo fo I lea tamali I watalia le whaale fitu o le ainga te ua ana, le tu alalo antu o le fionga I le tama ainga, le fionga I le ao le malo, le fionga atu I mele li whano vale to a sua lau vine lua. Ina ia talia le a whea o whale la tai, e le vaenga wha upu whai o le Samoa ua poto. Leo lo I airo latu sui te uwama I lea I tu malo wha palota o le tātu putano. O le whono lea satona I nei le nofo a wha aloalonga o le whaale fitu o le ainga taua ana. E wha mautu umai ia tu langa e peo na wha ilo ai. E le fionga I ana nai wha manu I vara. E peo na sila fio le te ena o le a wheo whare la taini wha lawi loa. A isi pati se ia vanga nā le vaenga e pui ai a te taua tangata. Na tusi ai le komisina o palota le taitai o le Samoa o poto. O le finangalo le komisina ina ua fesiringi e tusi tala le vai aso na tenei. E soli tu la fono le fai unga le fioanga. O le palota tere le lua olu o tasi mo na fo I tā penanga. Sai ai fo I le fionga tu tasi e le nofo a faalo alonga I le faale fitu o le ainga taua ana. Na tapu ai fo I faalawi loa vaenga faa upu fai I o lato fanua. Le palo ta tele lea sa na o le vaenga wha upu whai e pui ai a te tau o tangata, ma le wha tua I le atua sa mo o tasi sa tau wahai. Whalia na nei wha manu na te leiloa pe ai sea o toi whasiringi ai, le wha ai unga e le fionga fia me na omi mata awhai le teimi nei. Ai sa le I whasiringi ai le palo ta tele o le lua oro o tasi. Whalia le amatai o le nofo a wha alo alonga, sa ave fo I le tusi le fionga I le sa wha pito, a o te iai le whaatua I le atua sa mo o tasi. O le tausinga o le nofo whea alofani ma le nofo file mua le fioanga, na whaalia na nai whaamanu I vara o le mafuanga tonu lea o le whaai unga. Wa whautua ina le whailau tusi o le ofisi o le whono a ofai tu la whono, I le whaai unga o se sua suenga, mai le ofisi o le komisina o suru whainga ina ia avele avanoa e whaamawai le iai,
Le tamai tai o tai kerise moe, ina ianga wa ai I whaamaduianga e te tauna ia maua mailana tautua, I lea ofisa le malo e tolu sa furufata usanga, o au auna mangalue ai. O se tasi o whautuanga, ia tu ina atu le whaamaduianga o tube to tongi mo lea tina, a mata mai ia iuni o le tausanga le tenei na whaamutaile na ngāruenga, se iau ia te semba o le tausanga lava ua mawae. O le isi o whautuanga I le whailau tūsi o le fono, e tāla whea ngai se whātu e senga le tamai te whai ngāruenga, e fua I le tele o tausanga o lana au nanga. O nisi o whautuanga le ofisi o le komisina o suru whainga, I le tūsi ua longo ina ai le whailau tūsi o le ofisi o le fono au whaitu la fono, e tūsa o le whaai unga o taunu I ai ala tu suenga, ona o le wha seana tu ina atu e taike rise. Ma ua wha mauni ai, e se ma le sa o mafua anga o le wha I unga na wha mutai, lana tautua. O se li poti le tausanga le tenei le lava mata upu na wha ali ai e le sui komisina, o suru whainga le fionga mawala I vau PPC Iuli ua wha mawai. E le aise malo si anga tele, o le ofisa e wha malo si aise au nanga le malo, na te usi ta ia ni whau tuanga mai se lato suenga. Peitai, e mawhai una lato tusi atu le minstae fito I tonu, I se au nanga le malo e ala tuai se wha sea. O le taunu unga suenga I le wha sea le tamai ta isanga lue le ofisa o le fono. Wa tu inatu, I le whailau tusi o le ofisa o le fono, le fionga sa tama le atisa witi me tala, fa pea le fonga fitalai, le sunga papali I li o lo ipola ta eo masipau. Mo le si le fiena ma fua na wha muta, e le whailau tusi o le fono au le ngā ruenga, lea tangata whai ngā ruenga, ona o se wha seana ia whaia wha sanga I le whailau tusi, sa tu ina atu I le tamai ta I pāle mia e ma fua ni mta upu whalo tu I whale, I le pu leo lea ofisa ta ua o le tātou malong. Wa whalea unga I se whai unga le fionga I le whaamsino sili, le fionga sa tiu si mativa perese, le talo sanga le lo ia le sunga ia sefo ai nuu. Sa fina uai e te tongi atu e le na whauruina le tangi o se lui, I le anga vao se sui whatu, o le pati whaubufai e pui puia ia te tau tangata, le silia I le fitu afe ta la. O le te tongi anga I tonu I tāpenanga o mori mau e to avalu, o le malanga I savai o le lo ia ma le te penaina leo le mau te e whaasanga I le lu ina mori ai le tofa I a pipi pauli te vita ta riu. I le vā yaso o mawae, le ana tō laulau wai mo le vā launga mua mua, lu I e se furu manatasi, e whaatulanga ai yaso e sue nai. Sa whailo ai le lo ia le na tangi le toi whaui tu o le lui, a le atinganga mata whai lauina I inga. Sa whailo manino ai le aso lea, le talia ina le lo ia le sui tau vāna moria, malona marienga I lea tūlanga, a e sa ia whailo ai, ma se isi tāpenanga o le atu ina atu o le tāru sanga lea I se tongi. Wa whalia le whaamsino siri le na whaai unga, e le fesiringia le pupu o le teimi o tāpenanga uma le atunu I le palo ta tele whaafusei, ma e le fesiringia I fo I tupe whaalu a sui tau vā, I lu I tau I anga vaa, a wā se vaenga o le tūla fono le pāle mene na whaia le wha moe moe, e tuli lo ai le ami o tonu ma le wha maoni, o sui wha tutu I a lātou tāpenanga. Wa wha malia ina le wha msinonga, o le teimi na wha ilo ai le toi ave I tua o lea tangi, wa tāna whea ngai le lei mai le ai fo I se isi tau wha a popo, mo I tū a wai o lea ma ta upu tau wha msinonga. O le whinaunga la le lo ia sātu ina atu le nei whinaunga, ina ia sida sila ai le wha msinonga I o ngatasi, ma totongi o le whina wina o tāro sanga e tāo fieni tangi, po o strike out motions, pau leo le vaenga o talia le wha msinonga e anga vaa ia ini whinaunga, ini totongi. Ai o le totongi le tāpenanga le te ena o tua inga wha sanga I le lui o anga vaa o suita uwa, ua te ena ma wha lea o ngā. I se tala mai ngā ruenga le wha msinonga o whainga palota, o le asurua na wha uia I tua se tasi o tangi o se lui wha sino I le anga vaa o se sui wha tū. O le tangi le na wha ulu e le fionga I a tuala to ia I vao te vanga Iosefo Poni Fasio. O le suita uva o le pati I wha ubufai o le Samoa o poto poto, na mori ai le suita uva tu to tasi, le fionga la wano o murivai la wano pau. Wa tolu wai tangi o lui whaasanga I anga vaa o sui wha atutu, ma wha I unga le komisina o whainga palota ua wha aui I tua, e ala I marienga o I tū na wha uruina, ma I tū na moria, e o noa ma le tangofia le wha msinonga o palota. E se mai lea I tangi e tolu e le I sao fia, pe le I mawhai o na sueina, e mafua I ni whinaunga o mau wha le tūla whono.
O tala whenga ima whitau i le teime le whawai e le company anga le lei o le Island Rock, i moenga fau e lua sifuru, ma le tele o ngase o tau fia nei le whalemai ma tua matua sivi, ona o le pepesi o le wha mai fiva o pona iwi. O le pulenga o lea company sa malanga i sala fai, i le asalua le nei vai aso masui tu stalo o nanga, o wha asara launga ese lea tino, e mōri mawina le tu ina ato o le sefuru moenga fau, mo le mauta ngase o mali e toa tanu ma whini lua i tua sivi. E sefuru fo i moenga fau na mua tau au atu, e lea company le mauta ngase o tupua tamasese mea o le matotua, i le vai aso na te nei. Stasi leo mana o ngasili o na tāua, mo au nanga le soifua malolo ine le tātou tino, o moenga i le lei e wha o ngase. O moenga fo i ua, fo i le Island Rock, e ei le tele tununga o suia inisi o moenga, ua wha le tonu. Tala i ona nei aso, soifua. Malo soifua, o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo. Se kia Radio Samoa. Sao el melna Pero
Ua ngoto atu le lai lona no fuanga tu mau e peo na masani e yaso taitasi. Ua tu taula fo i le tele o fe au mangaruenga sa la usu i le tātua tunu i le tae au i le malulu. Whapena fo i niso i la tau sa whapena o na a nga i atu i le awoli whaatino ino tiu te whaia meise o fe au mangaruenga peo na masani ai. Le nei fo i la ua o mai le nei a fiafi ina ua ufitia le lalolangi le pongi saa. Vanga nai niso atu nu ua va ese pe ese o tātou teimi i o la ua malama le tae au ia te la tope ta iane ia lo ke kilo kui fafo ua matua i pongi sa le tātou i tū la lolangi. Oi lea, o le ola male manosio lo tātou maua o ngalu wenga mamana ia le tātou li ia ma le tātou faola o le whaaftai ma le tātou whaasangi o le tātou whaapolo i luma o le atua e lea unoa i aso teitasi. O lona anga lelei, o lona lofa, malana tau singa ia te tātou mwhai ai, ona e au lia mai le nei aso, ma ho o mai eile sa valinga, i le nei aso, e au lao na tātou whaafo i o le vi inga mal whaaftai ia te ia ona o lana pule whaito tasi o mafu ai, ona tātou toe au lia mai le nei aso, i le fia male manuia, e iei nisio a tātou tau ainga, o wō mai pele i loto manganga. O loo ufitia i leo pongi sa ona o le malanga le maliu maleoti wa fea ai o tātou ainga i le nei aso ma le nei vai aso le nei masina ma le nei fwoi tausanga ia o me masani ei tātou te whaanono manui lumo le atua ina ia whapenao na iai pea ona a ao ma whana i nei ainga lo whapenao na ufitia i leo pongi sa ona o le malanga le maliu maleoti ia o le atua na ia au mai o le atua foi nā te toe AVS. Wa mai se foi li anganga o le atua nei matua ua vala manai whanau le tātua tenu pelo Samoa ono le whaamai pei o na iai i le nei vaitau. Ia masalo le naua mai o na whaalau i lo atu. Ia eala le i le saunoanga a le afionga le tamaitai pale mia i se teimi. Ia pei o na ilungo o penga te whailangi. Ia matulanga pe o nei sa au whaalongolongo i fo i le aso na leila. Ia manai la pata inga, manai tima inga. Ina ia whaafaingo fio ne tātou ngā lulue whaantasi e tau fia. Ia mawhaise whaa sengaruenga lelei. Ina ia tuu mamai. Ia le tanki fiwa pe o na fiai. Le ola manasui fua na yalo manai whanau. Tātou i au kilani nei New Zealand, ia maso se pito nuu tūtua oi, ia maise o nisio tu nuu le nei lano langi lo maa ua maile tātou por kalame a whea o tau le whaatalofa i le nei a fiafi. Ma lo le soi fua maruia, ma lo fua le ngā lue whe au mga luenga. Ia o nei tamā manei tina o mau mali tātou por kalame whaatalofa atu i le awa ma le whaanalo i ate o tau o nisi fua ua mai a whe au mga luenga. Maua sina teimi e malo lo le li ai ia mawhai e fo ina i tala manai whanau ia a mesio le tinao le ainga ia o nei teimi pānga noa nei mō tātou a tātou te tantala no ai ia ma whaamalosi le tamā le tina whaamalosi le tina le tamā ia mesio le whaamalosi mō nei whanau a ai whaamalosi aku lai le loma kua e umei au kawha le loma kua longa winga e iei le mea ngai sasi longa winga wa e sau e alu mo e peki lau sol whangua. Hai ngalo ia oe, ua maariri le kuka le lo makua, ngā whai mai anga le lai la wauli, ia ngofo i lo mawhailanga ia sawe we unga i langa Facebook. Whakari aku wai oe, sau e alu i oi lau sol whangua. Oi lea, ia o le tātou porkalame, whaamatafi atu le tautua. Le a tau savea ia wa fo le tautu ino le tātou tunu le nei vanga o le a fiafi ia le fo o mai i le si ui o tātou whea mga luenga ia le fo o tau mai mo le tau weina o tātou whaasalonga sa ia le tātou se fulu i le a fiafi ana nei pa tele statu tala pe mai a le tātou porkalamene. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule.
O alanga upu mamuangangana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua le o wila fasia, a o le emo o wila le lei. Ia pefa pefoi, ua le o ata fasia, ai o ata o le manuia. O le mau e whapea le tala, sai le tolo tolo o utu fiu, i le nuu o vai a whai iwa. Le tangata ingo i a tangaloa tū manuvao. Ua lewa o na sa ili e le whale sa fune se awala, e tā ofi ai le puapua ngātia o tangata o le nuu. O na sa whai foi lo naso i tangata. O taimi o malawa e mo ai le wila i le tolo le nei o utu fiu. O i foi e loa i tangata o le a iai foi le tangata o le a whano lo na ola. E fono ai le awa tangaloa. No le tasi aso walu ai le tiunga malia le nuu. O tangaloa tu manuvao malona au wa ai to avalu. Ia ma le vaa o le whalisafune. Wa lewa le aso ma ua vai tangaloa na moe ai leo le li. Ua matua ngase lava le tō whale. O le masele le nana feo soia tuai loa le whalisafune. Ma tu lei loa tangaloa i le sami, tu lei tuai malona au waa. Na fe ausi ese tangaloa malona au waa, ma e i whale lantai. Na toea e manuia le fua le whale safune i vai a whai, ai watia i ei tangaloa malona au waa i le sami. O ina na umai lea o le nei mala na polonga i le nuu vai a whai. A emo whaalau so la le wila o na ala langa leo tangata ma le fia ua emo le wila le lei, ua le o ata fasia a o ata o le manuia. Upu e masani o na folai sa noanga, ia po o fitalainga, e feo fofua iai le vi inga o le tua, e tu mawalunga lava le vi inga o le tua, ua tafia pipi ia e le la, ma whaaso wane i atulangi wa lea wa emo le wila le tua na i ata fasia. Ai fōtua i ata manuia e pe o le fitalainga i le filisafune. Ia i manuia lau whaaso ngā Samoa i le nei aso. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa.
tene Samoa ya mala mala maleta ina le sua le palua va male sulla tonga ya manatua au tupula ngatala vo ine ya so semana ufa ali ali malu ya tile fa Samoa wana ole nanu fa mole mole so te fi lo malu Nai whawhiwhianga sau whiwhloi mo tātou le nei whawanga le whiawhiu taurunga tuaile tautua ia a se uso ia a siawa. Antonio Tuipea pe o ne ili tātou porkalame o le mau wha sa momoni o le nei whawanga le whiawhi male tautua pe o ne iai. O le ama whai ona toi e maua sesi whapopongo le tātou porkalame le na i le aswa taeo i le lofa maranga le lei o le atua. Whaatalofa ma whaawhiroa i ne tātou o manai paanga le mafuta ma le tātou porkalame. Whaatalofa atu i a Brad Solofuti i lungo le tātou YouTube channel o le ngata fo i lea papali i sina limsa leo papali i paanga masani o le tātou porkalame. So i fumanuia sina whaatele whaatasi mai i le nei fuivanga o le a fiafi. Whaawhiroa i ma whaatalofa atu i a le lua ave. Santo puola le maumali tātou porkalame le ngata fo i lea. Tu pai matuna fotua li i talataina malolo se fumanuia. Fatalofa te foi antina ngawang malolo se fumanuia tina o ama i o le malulu le ni vanga le fiafi. Te Vinci Leona te fatalofa tu faataile fatasi mai. Le ngata foi lea sensilia tu inga mala malolo se fua malolo ngalue se lia. Antas tiva le mafuta mai kempra i au se talia malolo se fumanuia tas. Ya whamamua nasa manuia whi au mangaruenga o le nei whanga o le a fiafi. A Melia Mikaele malolo se fumanuia whatano whatu whautai. Ya le whatasi mai malo fo i le ngā lue i le nei whanga o le vaiaso. Afia maua sosa Omega ka Ianga loi moa Omega ka Savale tau mo fie Omega ka Fili mai loi le Omega ka Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisi le Omega ka Matau te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai i le Shine Dental, ai e inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga mai le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road, Manukau pe bala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ole tami masani o le tātou whamarianga laso whanau laso soifu o tele titi le anfala fitu. Whantalo whātu taipeti le mafuta mai le nefawanga la fiafi manolo soifu maruia. Le whamai le mafuta mai pēmiua. Lei ataua peti ia alo whātu uso. Iyo. Mesili le maruia oe mala ainga whātai le whāta simai i le nefo ia fiafi. Ia ava peo le solo aso whanau mwhana e walau mai e tau le tātou leina o matala tumo e tolu fitu tansilima iwa tolu fitu tansilima iwa tolu. Ngata foi le lunga le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel mo ai le avanoa. Ia mo oe whamaruia no aso whanau mo lo aso soifua. Tātou email o le onair@radiosamoa.co.nz te mo le leiai. Whamaruia ngana aso whanau mo le aso soifua. Tansilau email i leo tanu mai.
Mole tanto whamriango le aso whanau. Birthday greeting to Aileen Carol Smith. Whawhetai le atua ua mawhaio na aulia mai e oe le awhawhine Aileen Carol Smith le atoanga le nei o lau tolu sifuru ma le tolu tausanga. Vi ia le lofa ma le tausinga ia te oe e ui lava ina le ato toa lo malosi i mai o le tino whawhetai i le ola ma le malosi o lo e mawapea. Mātou te tatalo i le atua i e sanga whaopopo nisi tausanga se tele mo oe le awhawhine e te au nei pea mo ia e ala i wala aunga mato finga i lana tala lelei. Alofa anga mai au ainga o mai so se vaenga o le kelope, lo great grandma aniva tui le tufunga, toso a man, o lo o whanta o tolia i mai o le tino le mautanga se ngase. O uso malatu ainga koni e keimo, Pauli ma le whanau Sanita and Hans ai ono, ma le whanau e whaasilsiliei Mom and Dad Robert, and Tano Smith manuitele lo waso soifua ia po lo waso whanau i le nei fuivanga ole afiafi. Le lei paulana la u whamrianga lau tanu mai e tau lungo le tātou imeli ia ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Whantalo whantu ia mika tu lua le mau ma le tātou porkalame ma lortu i fumaruia ia ma le tautua le Radio Samoa le nei fuivanga le fiafi. Ia wa peolo solo wa so whanau a ngake pisi whaila u papa kiu ia por mea ngai kau whaisa u peiki a. Ia wale whamrianga le so whanau le nei aso anga le leile atua for inisi tausanga se tele mo o tau umalava. Mai le pulenga malau whingarenga Radio Samoa. Happy birthday to you. Awangi mai le sau malu a olela kuongoto atu itasilava lo ufa amboe mboe oe le lalolangi o nga e wana oe dio uma fau nga au lava lo pa amboe moe oe e mo mia oe Tasile tino, tasile loto e paula
Le salio tuanai. Manisi na whantunga mō tātou le nei whaiwanga le a fiafi. Eo, a whapea ngō kausuila ukia solomuli. O upu nao le pese. A ua leo lo wha mua moe oe. Ia la e alula ala wha whiaka maki. Koe wha ai angela ukia le kasi. Ia maa while mūle le ima ia ia au ka whaisia uka mawhoi. Ia, te whatalo whamalo atu le tātua tenu malo le se whumanuia. Le nei whawanga na fiafi ma le tautua le Radio Samoa se whurulima iwa tolu a mo. Ia, mana tu whoi o na ua whaisi na malo longo le nei a fiafi na ua tu taula le tele o whiau mga luenga sa e ngā pati ai ia i le nei whoi a so lulu po o ngā tatonu le nei vai a sua vave whoi le nei tausanga a. Ia le fo ua mai atu fo le neiva ia so a ia o kako savalia fo le onga tono le nei masina ia matatu nga ia to ia ile fai unga o le nei fo I tausanga na ia ufa silsilanga fala o tele le tanu mai tia o le I tainda le tu le valu a se yo tultilo tu ipo ile so mai tanto por kala mai le tao le valu ia mai ana ia fa silsilanga le nei pe o masani ai Fāsila silanga, leo tanu mai tau le nei foi vanga la fiafi. Aua nei ngalo sau lo mingo le tusi o le songa, fantasi ma le lolo minga, o le vao filifili. E mawai whanu pengo Samoa isi sifo tutuila mamanua, o nisi o tāla tu o Samoa, o ala ngā upu le mata whaioi le matai, I le whainga o le wha lavlave pei o le wha poiponga, ma liu le o siu singo a inga, fesila whainga o paolo si I whaanoalo. Whaalangingo e kalisia maritele o le ngangana o le whaalolonga. Fitus fultala na tau, na o le ofisa lava o Radio Samoa I le tolu pātolu ono Hopewell Avenue I Manukau. E mawai, mo nisi whaamatalanga wala au le lua no lua tansi lima I watolu, lua no lua tansi lima I watolu pe tanga iane, I le shop Radio Samoa.co.nz, whai mai eisau oka wa tātou tusina. Ainga santa whatoa iwa, I le awa ma le whaaloalo e tatau ai mātou te whaasilisila toi e whapea. Wai ai le whina ngalo ta mā po suafo le tātou a inga sā tā whatoa iwa. O le a whaia le tātou whilo inga ma le talanoanga a soli ma whioi o mo tā whatoa moangu tutia le ulua I a li o iwa. I le aso se furu ma le lua sete ma lua o lua lima I le lawa o tā whatoa iwa. Whaasale le anga I Savai Samoa. E le ituna iwa I le tai ao. Mātou te tano atu ai ma wala au lia lo o taupa ia malo o tau mamalu e susu mai ma tala mai a ao tātou a wai I le aso tupoina a wale wha moe moe o sio tātou a inga. Ia teu ma wha le leia lo tātou loto I fale ma soana o pule ai nofo po matai o sio tātou a inga sa fuafuaina. Ma ole ale tau fia lava le wha iunga o le a tasi iai lo tātou a inga I le aso I lou le awai mai. Ma le whaanalo lava sa inia le nei wha asaralaunga, suafo le ainga sa tā whatoa waita lima, tā whatoa anga sa tā whaleti, tā whatoa Josefa tafa kesio, tā whatoa laifa lima, tā whatoa fua mai tafa mua ava, ma isi suli o le ainga sa tā whatoa, o loo no nofo I le ainga, mo nisi wha matalanga e fia malamlama tili ai, wha molemole e wha so tai mai tā whatoa fua mai tafa mua ava po esta tofilau te vanga. Tā whatoa fua mau le orua tasi o varulima, o iwa lima, po esta tofilau le orua tasi o lua iwa, lua no fitu o wha whetailawa. Ole tātou whasilsilanga leo o tanu mai mafutanga a le HRPP I Aukilani. Ole a tofa ia I whale ula a I wa atapu au pa ia sausaunga tā Samoa. Leanga e whainga tā oe o leo mamala. Tulou au pa ia wha le anganuu, tulou au pa ia wha le malo, tulou au pa ia wha le tala le lei. Ai ole a tau tino le solo le tamalo e ala I le nei wha salalunga. E wha sila no ia tuai I le pa ia, ma le mamalu I lato uma lo langolongo ina le vaenga wha upu whai. E puipuia ia te taua tangata po le HRPP. O le a whaia le tātou whailo inga I le aso tōna I a soiva masine varulu o rulima, e le itu la e lima I le a fiafi, whaia lea I le anga I le sfumaritasi I le a fiafi, whaia le tuatusi tolu ono lua, Messi Row I mangele East Metro Theatre Hall. O le atu whaina atu ai le tātou angavatau, tau te sila ai pe e pei ona whaalauroina I Samoa, mo le tau nofo malamlamai.
o le ai le tātou malo whaalolongia i le awhiawhi, le awhionga i le whailautusi o le tātou vaenga wha upu whai. Wha maramole tau a au mai sau pleita wa se tātou wha marustino i le awhiawhi, ato ai mo lau sausauni, a wae whainga tālo tātou malo whaalolongia, mo nisi whamatalanga whamaramole whaafsotei mai, le numero le olua tasi, lua o valu, iwa whalua o. Olua tasi, lua o valu, iwa whalua o marenganga whaanoalo. Tano sia ile anga le leo le tua, e tate yantulo o tau soifua ile aso maritemi, e pei ona tā uilunga, whaaftai maftanga, ala HRPP au kilani, o lo sainia le tātou wha sila silanga lena. Afio anga o sa papalii, wha silanga, ile ava ma le whaaloalo mo tama whanau uma, o le afio anga o sa papalii o lala mapampa a au I au kilani mao te ronei. Le pa ia lava lea wa le susu o le tapa au wha sisina, le susunga I le malia toa na whaalongo I ai Samoa. O le pa ia lava lea wa le usuali I susu toa o le sao na lua, le mamalu I ngoa matua wa mango, ma liwa si ufanua, ma upu ya te oe sa papalii, e fia faa manatu atu lan tātou lotu faa manatu, o le tai au fau e whai I le aso sa, luas furma le fau au kusolu o lima, I le malu o le kale sia manukau PIPC, I le malai o fatu ngā titi, walu se fulu waini rau I papa toe toe, teimi a mata o le sauninga tau le whai le a fiafi, faa manatu atu le tātou taulanga e pei ona masani ai faa manamole, e tau a au mai lau pleiti ale ainga, mo sa tātou wha marustino pe amaia le sauninga. A lofa ngia le tua le wha moe, mo mori atu iai lo tau soi fua maso matowola. Tātou te whelo iai le maruia, ma le wha alo tele Reverend Karima whai ai, ma le laulau o le maftanga. O lo sainia le tātou wha sila silanga lena, I le nei fwoi vaenga ole a fiafi. Aula kapia mangyangi au kilani, e wha sila atu I sui ta alo umo aula kapia mangyangi au kilani nei. O le a amata le tātou ko le ninga I le afiafia na nia sunga fua aso wha o au kusolu o lima, e leono I le afiafi, ma o le a whaia I le malai ale a River Park, manatu o le a tātou whiro ia I le malai le teimi wha tulungaina, ma le wha analo tele whaaftai se nia e sengi mua, tali ti ngā whaiva, ma le komiti le tātou wha sila silanga lena. Mafutanga alo matama whanau a whanga whau. Ua toe wala wantu lo o tau pa ia malo o tau mamalu, a e tainane so upaolo ma so ngafa a malo o te maluai. O le a toe whatanu ina le tātou mafutanga I le aso se fulu maleono, o au kusolu o lua lima le afort se fulu I le tai ao, I le no whango le tasi lua tolu Royal Rowie Messi. O ai foi se tama whanau le neinu o whanga whau, o e maua mai le nei wha silanga. A fio mai, maliu mai, tātou mafuta le wha mo se tātou nuu, I le aso e peo na tā ua ilunga. O le Israelu moni lava ia, e susu e lava lona wha malama, ma vava ai lona nuu po a mai. O le vala awa tu lea ilo o taupa ia malo o tau mamalu tātou whiro iai le naso, whaafso tai mai le laulau le numero le orua tasi, o valuono, lua tolu lima lua, po le orua lua, tasi valuiva, tolu lima valu tasi, po le orua fitu, ono iwa fitu, o iwa tasi ma fesili, mo le te tai po le fono, ma le laulau, ma le whaano lava whaaftai, o le te fono ma le laulau, o lo sainia le tātou wha sila silanga lena. Wha sila silanga nuu o ngangai foi le vao I le whangai au kilani, e wha sila atu I tama whanau o le tātou nuu I au kilani nei, o le atu e whaia le tātou whorutanga mo le wha manatuino fuafuanga mo le wha moe, o lo loma I sio tātou nuu I Samoa. Ta talo atu I le anganga mawalano tele, I so se suli ma feoio sua, ti a mawhamuina ma ngangai foi le vao, e mana o mia lava no o tau fina ngalo malamalama, I le na aso to na iwa au kuso le moto tu au pepe moana, I le lua se fulu maleono Taranta Crescent I mange le Brit, fa fetai o le teitei fono tu au pepe moana misa, ma le pa ia o le tātou nui au kilani fa fetai. Mafutanga va ye I sa fata, I le ava ma le fa aloaro e te tau ai e fa silsila tu ai le mafutanga, alo matama whanau le nei nua va ye I sa fata e fa pea,
La fai le tātou mafutanga masani le aso tona nei a soiva o kusolua o lima e le tula tasi la wauli fai le ile lawa lutu mga mauli numela falene plaisi mangele mala awantu mala whanano le pai o le tātou mafutanga mai se alo matama whanau le tātou nua vai e au kilani nei a fifio mai tātou mafuta mawhiloa e fifia ile aso ua anto whaina mana tua por kalame wa oma ona talanoina mo le nei masina mana tua mai whaamamole mo nisi whaamatalanga whaamamole whaamsotei mai le tete i fono le numera o lua tasi o iwa 5 o lua tasi o iwa 5 le ava ma le whaaloano whaftai lo lau a fono mafutanga vai e au kilani o lo usainia le tātou whaasilasilanga lena. Mole mamalua matua uma le masina va ia po le Sutton Park School. Ole ata oto ia upa ia mamalu Samoa ona o upa ia wa uma ona tofi. Ai fa sila atu ile ava tele ma le whaaloalo e te tawai. Ole a whaia le tātou community fono ile a solulu a soono masina vanulu o lima ele i tūlai afalfa ile a fiafi. Afalfa, wo le valanga aruka ko wa kamanga a whaftai. Whanau community lunch, susu matala mai a au. Ale whanau community lunch ile aso sfulu au kuso, o le whapitoa mo wo maainga o lo mo mia se fesoaswani. Maua fua le mea aitau mafa, fuala au aina, lava, maisi o lo maua foi ia le tato face painting, mo alo ma whanau. Awani e misiele nei wha moe ele ai ma se tupe whaonga ai. No whanga whai ai o le kāpaka a le Eastdale Reserve Evandale o le a whai ele tātou wha moe le na i le nei fo i vaenga o le a fiafi. Sore. E pula le kako wha silanga li le ngei vaenga o le a fiafi sore. Tātou wha silanga o mana lutanu mai e tau. Ya, ile tautua Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Inisi vaenga te fie malama atili ai. Ya, mana yolo walau le lua tansilima vitolu lua tansilima iwa tolu. Ya, mai whaafsili le tātou au whingaruenga inisio vaenga. Pei ona ia tātou whaasili silanga o le nei fo ia fiafi. Tira sa ene whaatalo whaatulunga le tātou YouTube channel. Kuini Savelio malo whaatail whaatasimai. Cecilia tuinga mana le ngata fo le Amelia Mikaele. Alofa tele mo tau le nei fo vanga le fiafi le wa fitu minute. Tarvalu. Inawa e alu e tu mai ia te au ua e tu ilo ufatu e lata na futanga le nei ua toe vala talua i talata nata ai o te no fufatali nei tala fea Lelea ese atu se matani So solo maya ia ulela Fate ai le pongisa One itala ua faifua Ele fo i mai Se watafia ba ai Watafia ba ai
tonu tai se te nei mau tala ua whai Mele poi mai Mele poi mai Se wata pia mai Wata pia mai Mele poi mai Ua na oe Lo mana ua ngatai
Fianga Sophie Floyd mo tātou I le nei whaiwanga le whiawhino tu lai male tātou teimi lewa te ala I titi le tu lai valu. Ia, male tautu o le Radio Samoa se furulima Iva Tolu Amo. Afar valu, ia le tātou por kalame o le teimi o whiliwhilinga. Ia, pe ona iei le tāo le iwa ia whiawhi. Ia o asorulu vaenga a vaiaso te tasi. Ia o manatu le ase mai le afar valu. Ia, wa fwoi whafonga mai le tātou tino. E mua pea o le tātou walangai na o le whakutai. Lea tu o Samoa le nei ua tātou wāwi o mai. Lea isa mea e mawhaile tō whapeana e le nina ngalo ai. Samoa e o uatunu e te leo toi tai pupau. Lea manatu I foi whainga tau leo langa I aso ualu. Polu masa mai, o mea ia e le tau whamatala ina. Lele tise lea wai lo atu ai manono ma apolima. Samoa ua sisi la fua, vai longa le sao le tonga. Lau titalo I tau I manu, mata pele au oni mala. Wali masa kula tau sanga Samoa wa pamanatuina. E mana tua I unai tua le toto na pamalingina. O toi whasolo ta mawhau whaunga yaso le whainga tau. Tuiolo ta mai male te fulele ango le awala. Ai aso nei tupulanga pogu asu I au mea uma. I fale te tele pape o Amerika tau tele maua. O tele selu atu I le tō pasa ili ale malo. Wafai manatu fo inisi le suinga o le maota fono. O mele le watula I mai te o fatu pea I lo uloto. E mau pea o le tō vai o hanga lama le ti apolo. Samoa ua sisi la fua, vai longa le sa o le tonga. Lau titalo I tau I manu, patu pele au oni mala. Wali masa pulu tau sanga Samoa wa pamanatuina. E mana tua I unai tua le toto na pamalingina. Tuila e pa e mamoli atu le whakatai whamalo. O matasi lava le putia mangalu e ngau patino. Le taulanga mosa mai male lady fo se wa umalala. O mama o lawa menga I le lango nango au minisita. O lango na fia fia na o le tipa ula ua tau atu. O mele lei uma wawai ai titi lau whamatala atu. Ai manu I o lei upesi li maloli masa kulu a whamanatu. Lolo whawai Samoa le toi e te upea I lo whatu. Samoa ua sisi la fua, vai longa le sa o le tonga. Lau titalo I tau I manu, pata pele au oni mala. Wali masa kula tau sanga Samoa wa pamanatuina. E mana tua I unai tua le toto na pamalingina. Samoa ua sisi la fua, vai longa le sa o le tonga. Lau titalo I tau I manu,
fonga matongo fio la fai pesa le tipa ula ele mai si fonga le tipa ula ri o le lanto peselena ia sa ave le fai longa ino le lima se fulu tausanga ia o le tatou malo tuto tasio Samoa ia i le luo le lawo keiro kilo ku so le manga ia si fonga la fai pesa le tipa ula pe ona iai a tatou fa fifianga so fifilo le nei vainga le fiafi ia ina ua ma vai atu le tele o fe amnga luenga sa e whianga iai, ia pesa e alu fo i avel to ina marlo matua wa aile fo mai, ia pa sa e alu fo i whai au fufuanga pe ona masani iai. Au le tau tua ia Radio Samoa suli mai vitolu amo, e tu mau pia mo e mai le tau le ono le tai au, ia se ia whai uri tātou porkalame i le tau se fulu le fiafiana nei. Tau tuala na mo tātou, ia ona taurunga foi la ia lea ele upu male fionga pa ia le tua te wala mai ana au auna pe a afali tu lai valu o le nei fo ia fiafi 5 star. Le masina e wawa aia i lunga o maunga le tumu oe o naia o mawhauwhaunga o le amalanga i nu uese ae le ngalo oe la upele le alofa sai o talunga ia e te uina le alofa sai o talunga ia e te uina ana tua le tasi upu o le muangangana o le alofa ua whaasavala i lunga o mata o te mana tua tae vanga e ta ape i le ta whaoata whaatali lau pasia e tutu i le awala Fa'atali la upasi a tutu i le awala Lo ulu a tau vale i le nei mea Le taimi muli muli o le a e lele i le sa o lauina muli muli male malingi o uloi matape wa o wangaleanga male malingi o uloi matape wa o wangaleanga so we are tafa amava Fa'atofa Le fu'ole alofa ya ngia i lo tava Lo fatu pei ape I le fia vai ia oe Tau le manongia se mea e ai tino wa vai vai Tau le manongia se mea e ai tino wa vai vai Ta whea ngai ngana o sia i luma le atua Se fua ngā mo se luma nā i mo i ta ua Sia uloto ne iliua le vai o sina se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita So we
ia ta whaamawai ma whaatofa. Le fuole alo whaia ngia i lo tawa. Lo ufatu bei ape i le fia vai ia oe. Tau le manongia se mea e ai tino wa vai vai. Tau le manongia se mea e ai tino wa vai vai.
Ai fa fianga mo tātou le nei fuwanga la fiafi mai le so my crew. Ya le sunga ya Cylinder Man ya manisio fatunga mo tātou le nei vanga la fiafi. Ya au ye le tātou tinu ye vai vanga bata fonga. Nisi foi la tolo fianga i ma fe am ngaluenga pe o masa ni le sifi po. Ya au nisi foi la tolo fa pena ya ona yai taimi o mano longa. Ina wa mai a fe am ngaluenga sa fianga i mai la tolo nisi foi o lo mafuta mai so se tinu o le nei la lolangi. Talo fatu mo tu lava male falalo. The song they were playing the first time we danced, and I knew as we swayed to the music and held to each other, I fell in love with you. Could I have these days for the rest of my life? Won't you be my partner every night? Si fonga matango fia on tamai tai ya Lenny Carey. Ya panisi no fa fianga pe on yele nei fu vanga la fiafi.
Ya male tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo ina ua toe iwa minute yo na afa le valu ya male tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo fa filo mtue fa talofa mo olina te mafuta mele tanto por klame ya pe ona masani ai le neifu vanga la fiafia tanto musika so fe filoi afa le valu ya ona se e mai le sunga le fa fengainga pasta ta vita le vuka ya wale fa wa wino le tanto tutua ma le tanto por klame pe ona ile taimi o le filfilinga ile neifu vanga ole afiafi. Away.
Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi. O tupui pui la COVID sfuluiva mo I la tau e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Afia maua sofsa Omega Ka Iana lowi moa Omega Ka Sagaleta umofie Omega Ka Fili mailo ile Omega Ka Omega Cars, lua selau Capitis Drive I Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai manukau ne Omega Ka Umalole keisile Omega Ka Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futialu. Awal suia ngila wa le kio. Ai eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Bevela a. Lewa lua se fulu malaiva minute ua te aile te aile tu lai valu o manatu ia ua se me foi le tanto por kalame le nia fia fili te walunga. Ia, le sunga le whaafengai ngā pasta tā vita le vuka, ia ma le taimi o le filifilinga pei o nei. Ia le tanto por kalame masani o ne whaafonga i le tau le iwa, i le a fiafio so lulu vai aso te tasi. Ia, pita iane le omwhai o na whaatasi mai, ia le tanto por kalame pei o na fuafoina le valu. Ia wo manatu ai o le ase le titi mai luma ina ia, lava foi se taimi e malolo ailan au auna, ia ona ua whai foi si malulu, o le tūlanga le taupi o na iai o le melea, ia, whaatanga mai ia le nei tūlā tātou te whaalongolongo, ma whaafonga le wholofraina, o le awhionga pa ia le atua e tauala mai, I lana au auna I le nei whaanga o le a whiawhitaimi o le whilwhilinga. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. In the valley of the seashore, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa. Si atu lele atu nu Yesu yatu muilo mamalu Olo finangalo ya o mayuma Ile mala malama olo walofa Eto atele ilato Ile vai
Ia, vi ale le nei foi vaenga o le afifi mai le nā fo ia solulu, mai le nā fo i vai aso. Ia, se ia tini taunu mai foi le nei foi vai aso, le nei foi ia solulu, le nei foi i vai aso. Ia ele ma fai lava ona fai titia le viinga i le atua sa mo i lona alofa ma lona ngale le wha maoni i lau tau soifua. Ia ai mai se foi le ola le nei foi ia fiafi le fai foi toi maua le nei avanoa. Tātou toi mafuta ai foi lunga o peau manga lunga lo le ea mo le wha awino le nei polo kalame o le taimi o le whiriwhilinga. Ai mana ia whaatanga mai so taimi le nei fiafi sa mo. Fai se tātou ta talo ia ona amataria ai foi leo le tātou polo kalame ile nei foi vaenga o le afiafi mo le vi inga o le atua. Mātou te fia lava le ali ie, mātou te whaane e o lau suafa, mātou whaaftai atu le atua, whaaftai ona o lo mātou auna iati o le atua soifua, o le atua ola, o le atua matautia, o le atua anga le leima le atua alofa i lau le tu la fo ina, ma lau le la fo ina o le soifua ma le ola, ai maiselo mātou tua le mafutanga ma le atunu ui le neia fiafi vi ia o eta mawhaftai atu le malamalama o le fo umo atu le malamalama o le neia aso le fo ua o me fo le pōri uri o le pōngisa a wasa whaafea ngai le atunu i tofi ma tiu te whaiva alo filima i mea umalava sa iai le atunu i le neia aso i fi au manga luenga ia me se whai ngā whaatau ma so se mea sa iai le atunu vi ia oelo mātou tua le nei fiafi me se nei whanau ia o onga ia wha malo lava whaaftai lo mātou tua le nei fiafi le atua whaaftai atu lo mō pelo mātou o la tulu i maua lo mātou malosi ia me se o lau wha malo longa iala i o wha lava ke riso manu malo i le sa tauro whaaftai fo i le ali ia nei fiafi ia manatu i matalitonu ai fo i o wha pena o na maua i wha noanoanga ina nei fiafi ona ole mariu mleoti a mia fo i o mafutanga ua motusia ona ole oti le atua o lau tatalo i lau upo e wha mawhanawhana o i lawa le whatalai mu i e wha noa a wai wha mawhanawhana ina i nā tau o i fo i o le mautonu le ainga le nei fiafi le i e po mai o le tino ma so se mea o wha pena ona o i le atunu wa mese i tutonu a inga ta itasi le atua o lau tatalo i anga le lei atu la wa fio lo mātou tua ta maa lau tatalo ne fiafi anga le lei mai oe le amtanga le por kalame anga anga pa ia a fio mai oe anga anga pa ia tātou fai por kalame fatasi le nei po tau lava ina ia whao ngā ina o le mea fai ngā luenga ia fitalai oe anga pa ia i malia i o mātou loto i e mātou le mafuta fo i malau au na aeropati o lo whātou turia fo i le whalefu ma le apolisia tō whanga o lau tatalo ia iai le wha malo longa mamana la ua fio le atua lau tatalo ne fiafi anga le lei mai i le amataina o le neipolo kalame se i o i lona whaaiwina fo i atu i ati o i lovi inga Yesu ona o lo suafa ia ua mātou ole mavala awatuai. Amene. Amene. Ia, vi ia le atua nene fui a fiafi Samoa, ia, manatu fo i matalitonu ia ua mai a fo ia taringa sua le fiafi o le masala fo i o le na ua amata o na whaata o toria fo i tofanga ia po talatala noanga fo i nene fo ia fiafi ia ai vi ia le atua o lo mawapea le malosi, mawapea le o lo tului malana wha malolonga tino mo fo nei avano ia ua tātou toi mafuta i lunga o peauma ngalu le ea ia mo le wha wina fo nei polo kalame o le taimi o le whiriwhiringa ia po le upo le atua le suri o tātou vai male malama i o tātou wala ia vi ia i lale atua nei fiafi lana pui malana leo i loutou soifua ia e mai se fo i le ola i le nei fo i fiafi le o tātou mafuta fia lai whatalofa ma to i ofalo fatu nei fo i vaenga o le fiafi ma le na fo i vaiaso whatalofa atu i au na le atua mautou fale tua i sunga i tai so se kale sima so se matanga luenga ia whaamuluia atu le atua mwhatalofa ma ofalo fatu ma lo le soifua muluia i au tau sunga ma fale tua ia le ngata fo i leo nai mātua fia vai whatalofa ma ofalo fatu nei fiafi i lau tō fo i ngā luenga whai aso te itasi o le te talo ia mataputapuai ia o alo whaiva Samoa ia tama whanau o le atunu i whaiva alo filima i tofi mtiute ia e mai se fo i le loa losi o tātou atunu tupu mai o le atunu i le au whaiuta ma le au whaito whai maunga te tele ia se ia pa ia lava se ua au pito i titi ia au te fia whatalofa ma o whalofatu ne fiafi soifomni ia ma alo fo i le langi mate
matafi nei fo ia fiafi pa anga masani o le nei polo kalame ia fia whaatalofa ma folo fatu malora soi fomlia ma lo fole tau ata ia maise o ai fo wa asia le atunu le nei fo vai taimi o le tausanga ia fia whaatalofa ma folo fatu malora soi fomlia ma lo fole tau ata ia ui lava ina malu lu le tau ia e whaafitai o le ua tau langona fo ia le mawhana whana ia ai lava le whaititenga ia e te tau lava o na tautua nā ele kai a umale malulu e mo ia o ngā waka umawhangawhanga mai ia teimi whapena i fo i wingo le tau ia ai whaafitai i le atua i lo nā lofa malonanga le lei whamaoni te le atunu o tātou wawa i atu le mawhatia ma le mea o i lo longa o mafui ia ma le matangi malosi ia kako wawa ia ku le makau kia o ngā kungu i rungo televise ia ai whaafitai lota loto i le atua ona o le nei vaenga o le nei lalolangi o lo e mafuta ai ma o nofo ai fo ia ia o lo saunga le mu pele nei vaenga o New Zealand ia o le mea ngai le e ko angai kakalo ai le anga foko a kakalo a pefa along ko pa o ma le apal fali ia e whaafitai le tuan le fia fiolo maua pele avanoa maua pele avanoa tātou te whiwha malo si ia e ala i le fionga pa ia le tua ia le nei la fiafi whatalofa for sponsor tātou por kalame sunga ia entu matiaina me so tina matua ia palepa tina malo lo manu malo ia mo le sponsoringa o le kako por kalame le awai mai fo le sunga ropati ia o lo maua le i wharefu ma le apusia to whanga whata o toria ia ona o mai fo i o le tino ia masalo ta talo sia de lofo le li tatu tue whai loa fo i lewa iaso pe amore ma losi o tue au ia ma tatu whaing ma ia na tue amatari fo lo tatu maftanga ia mo le tatu por kalame o le taimi o le whiriwhiringa ia vi ia le tom natu talitono o le alea whainga le lo whina ngalo ia o le a tatu sawa le wari ia nei fiafi wa ai le upo le atua po le a fo i se wha malo si au ia ole upo le atua ia te i tātou le nei fo ia fiafi. Ma o sina tātou tusi whaitau le i le tusi lea a Yeremia a olona mata upo iwa. Tusi a Yeremia a olona mata upo iwa. Whai upo e lua se fulu ma le tolu. Whaapea la anona whaitau ina luasu ma le tolu ma le lua se fulu ma le wha. Ono whaapea ona whetalai mai o Iova. Awana i mita le tangata poto i lona poto. Awa fo ina imita le tangata malosi no na malosi. Awa ne imita fo i le tangata mau oa i ana oloa. A ole mita. Ina mita ia o ia i le nei mea. Ina ua mafau o ia. Ma ua iloa o au lava o Yehova. O le whaia le alofa. Ma le wha masinonga. Ma le ami o tonu i le lalorangi. Awa o mea ia. O te fia iai. O lo fitalai ma iai. Le ali. Praise God. O lo whapea o lo fitalai mai o Yehova. Awa na imita le tangata poto. Inona poto. Awa na imita le tangata malosi lo na malosi. Awana imita fo i le tangata mau oa i ana oloa. Ai fai mai fai upo e luas fun mat wha, ma ngai ai al fai upo e luas fun mat wha. Peiwa, o lairi fea ngai dunga al fai upo e luas fun mat kolu. Ile nā tula. Wa oisia vaenga, o le soifuanga ma le olanga, le wa fautua mai ai foi le upu mo i tātou le nei fiafi. Maso uma. Le wa la patai mai ai foi i tātou ma fesoso ni mai le upu le atua mo i tātou le nei fiafi. I vaenga ia o le olanga. O isia vaenga o le olanga. E onga foi lona matautia. Pe a fai tātou te le lei ai. Ona whaato atoa. Lela wa tātou whaalongolongo. Hallelujah. Whai mai le upua le atua le nei pō. Awa nei mita le tangata poto i rona poto.
E kei loa ele o se mea leanga lea. Ele o se, o le me pito sili o na tāua. Pe a whai e ke maua le poto. Ia pe a whai fo i o ke maua lea vaenga. Ono na wingala. A whai e ke. Ua ia ke oe lea vaenga. Ua e poko ma ua whaamanguia. Ma ua eiloa. Ua whaamanguia mai lea tua ia te oe lea vaenga o le soifuanga. Ma leo langa ma lautau ma whainga. I mea o ngā. I vaenga o ngai te ma ngā o ai. Lea la ua e maua. Lea ua e maua le whaamanuianga. Lea ua e maua le poto. A lea la ua kākou whaalongolongo i le pōleni. Lea la ua whai mai le tala le tuspa ia. Aua la ke mika mika. A whai la ua e poto. Ua e maua le poko. Ia e loa. Ua whaamanuia mai le atua ia te oe. O le poko ua e maua. O le poko fo iwa. Pe a whai o ke maua. Praise the Lord. Ia e loa. Ia e sila fia ma o i loa. O le poko mai le akua. O le poto mai le atua. Lela wanga le mai le atua le neifia. Fumala kala le atua ia Yeremia. Yeremia ta watula ia Israelu. A fai uma wale poto. A fai wa fa manguia mai le atua i le poto. Wa e sapi ai. Wa e manguia ai. Lela waka kau whaalongo i le neipo. Le waktoe fe soangi mai le upo le koe ka inga i ka kau le awala i te tauna tātou savavali ai. Fa mai la letu. Aua le mita mita. Aua le mika mika le tangata poko. I longa poko. Whaalongo le kala le kua. Mai le kua awali mika le kanga ka poko i longa poko. Longa winga i whaoringa mai e. O lawa whai mai ale a kua i o le poko oi. Ai a whaiwa e maua le poto. O le wha malosi i le pōlengi. A whaiwa wha manuia le a kua i ake oi. I lea vaenga o le soifuanga. Lea wakako whalongolongo. Aua lale. Aua le mita mita. Aua le mimika. Aua le meso so makako. O le a e leilo ailo ta ma. O le a e leilo ailo tina. O le a e leilo aile si uso atanga. Le si uso atangata. Pe a o inga maua o ile mele. Lewa tala noa mai ai. Lewa koi wha malosi mai ai leupu. Awa alo wha pēr na fitalai mai o Iova. Awa. A whai wa wha manguia mai le tua. A whai wa angalalei mai le tua. I lea wa engo le soifuanga. Wa e poko. Wa e maua le poto. Le la wha mai le tala tuspa ia awa. Awa lai ke mika mika. La ngā olo inga mimika. O ngā ngenge e leo tātou. O ngā avea le maawala. Wa e lei lole wā. Wa e lei lole wā tapuia. Ia e leo tangata uma. Ko nguresi kakala ua maua. Lai maua le poko. Poko ma le loko maulalo. Ia e loa le yanga le poko. Ai o le upu le atua le nefiafi. O le toi whafangu.
O le koe fangu mai o le upo le atua mo oe ma uma i tātou uma i le fiafina nei. A whai wa wha manguia mai le atua i ate o i lewa engolo soifuanga. Le lau whai mai le tala tuspeo koe wha mangaku mai. Aua. E te mita. Aua e ke mika. Pe ai poko. Pe a whai ke poko. Pe a whai wa e poto. Mai la tu spa ia. Aua ngi mika. Aua ne ia te i mātou se metasi. Mā ngai o le tala le whaisala mo tāwita. Pe o ke poko. Po o whamaguia foi le atua ia te oe. Ale mā ngai ia. Pe a ka whapea. Aua. Ne ia te i mātou. Aua ngi ia ke au se metasi. Le atua. Ia aua awa ne ia ke au se metasi. A ia te oe. O lou lava vi inga. Awa anga le ai oi. O pile poko. Aisia, le anga o le poko mai le atua. O le atua e anga le poto. O le akua e anga le poko. Le lau ko e anga le lei mai. Fe songi mai foi de upu le nei po mo oi ma umatato. A fe ufa manguia le atua ia te oile va engole soifuanga. O le mea mangaia la. Le wakako fa alongo. Aua la le mika. Aua la le mita. Praise the Lord. E whamale kusia Paulo i akronito. Ai a whai o ke mimika. Ai a whai o te mimita. O nga paua ale ole me manga o le upo le atu. Mi mita o no le satalo. Ale fa mai le upo le atu le fiafi. Awangi i mika le tangata poto i longa poko. Ole maa isa kang fa pe mai fa. Awal mika la ka poko. Ale fa mai tusbaya. Awal mika le tangata poto i lona poto. Awa ke mangaku ai pokonga e mangaku lea o lau poko. O oe ua e poto ai. A le manga ia fa met faisala mo tawita. Awa ne ia te i mātou se metasi. A ia te oe o lou lava vi inga e le au noa. Fai upo e lua le tusilen tātou whaitawina. Praise God. Hallelujah. Lusufa. A o le mita. Hallelujah. Ina mita ia o ia. Bai. E leo whaasa mai o ele kua. E leo whaasa ta o el meka on mimika. O le ai whaakanga ka koe e o foi le ita. Lai wha mai le kara kuspa ia. Ika. Ai a whai e te ita. Awana i ngoto le la. Awa lavange i ngoko le la. O la lava i te ika. Ai ka kaule maa ngia ole upu le atua. O le suli o tātou wai. Ma le malama i o tātou alai whaakongu maa lie mai. E whaakongu e le upu le atua. O lau savali. O le sulu. Ma le malama. O le afi. Ma le upu le atua. Famaila a o lela e mita. Ina mita ia o ia. Mai lai ala out mai ka ko le ko.
A ole mika mika, fai mai de kua i ngā mika mika ia, mimika. I ngā mita mita ia o ia i nei mea. Ina ua mawhau whau o ia. A whai mimita i ngā mimika ia. Ina ua mawhau whau o ia. Ma ua i loa au. Ina ua mawhau whau. Inga ua i loa le lei mawhau whau. Inga ua mawhaianga whaatulanga ina le lei le mawhau whau. E mau ai le mawhau whau kongu. E ka kou kei loa mawhau whau le lei ai. Praise the Lord. Ina mita mita ia, a o le mita mita. Ina mita mita ia o ia i le nei mea. Ina ua mawhau whau o ia. Ma ua i loa. Ele ngata ina mawhau whau. A ia kako i loa le atua. Ia kako i loa le atua. Mea ngā laifa mai tala tu spa ia. Le kako ke whai kaua i me amatanga le tu sidea whai upo i lusu koru. Aua le mika mika le kaka poko i longa poko. Aua fo le mika mika le kangaka le tangata malosi i lona malosi. Aua fo le mika mika le tangata mau oloa. Ianga oloa. Ai wha mai a whai a o le mita mita. Ina mita mita ia o ia ina nei mea. Ina ua mawhau whauange o ia. Ma ua i loa au. O le atua lai kaukala i le au lea. Ma ua i loa. O au. O au lava. O le atua. O au lava o Yehova i le o suia o ana nafi ma le so. O ia lava lea. O au o Yehova. Ale tau tala le whai pēru suwal in maka upu whase furu. O le Isaia. Isaia whase furu. Whai pēru suwal. E te lei noea. E te lei whaalongo o ia. O le atua le vavau. O Yehova. O le na whaia turu inga. O le lalolangi. E le vai o ia. E le tinga ina fo i. E le masu so ina lo na mafau fau. Whamainga ke awakua le malosi e ua vai. A o e ua le aise malosi. Na te whaatupu tele iai le malosi. Na te awatua le malosi le ua vai. A o le ua le aise malosi. Praise the Lord. Whamai e avaku e le akua. E au mai e le akua. Le malosi nga ke whaakupu. E whaakupu inga e le atua. Le malosi i le wa le aise malosi. A le lai whai mai le. Tusi lena tātou whaitauina le tusi lea Jeremia. Awala le mika le kangaka poko i longa poko. Awala le mika le tangata malosi. I longa malosi. Ai a whai e ke mimika. Ia e mimika i le anga le poto. Ia o mimika i le anga le malosi. Ai sea. Langa vo e le malosi e o sau malosi e o skako malosi. A lewe mai tu spaia. Lewe mai kusia leisia. Na te avatua le malosi e ua vai. E avakwe ai. E au mai e le akua. Awalanga ke mika le malosi. A le malosi nga au mai e le atua. E kako ke au ngai. O le malosi nga au mai e le akua e wha kingo ai.
fuafuanga ma polo kalame. Mo le atua. Ai mai se le tausinga o lau ahinga. O polo kalame umanga a mai ai oe le akua ia maua se vi inga o le atua de malosi. Ai akako. Ke le fa yaku le tangata ia ngai fa nga kaule malosi. Ngai fo inga ke ilo ale o ngal malosi. Ale kaka lai ku i vale le malosi. Ku i vale ale malosi nga nga inga mai. E mai lo. Ia whako ai lo le ua wala au. Ke ia si whai au ua vili aku. Basta. Ua le loku lau kama ua mai. Amon mole mwhainga. Mwhainga whai mai se kakalo moa. E alwa iaso a komar ke lau kaimi. Pe kasi ale loku la so sa. Il kausanga ako. E vale le lau fau malu. Le malosi. Ai ngā o al kaimi wa makanga fitoi. Ale ka au al ngal nge fia fisa mo. Le atunu pele le nei po. Mare kusia Isaia. Mare kusia. Kusia la profeta Isaia ya Israel. E ke lei noea. O afe e ke loai. O afe e ko ke langonai. E te lei noea. E te lei wha longo aia. O le akua o le vavau o le atua. I am God. O le akua le vavau o Iova o le na whaia tuluinga. O le lalolangi. Kako ke lei whaia. Mai le akua o au. O le akua nga whaia. O le akua le vavau o Iova. O le na whaia tuluinga o le lalolangi. E le vai o ia. E le tinga ina foi. E le masua ina lo na mafau. E le masua ina lo na mafau. Na te avatua le malosi e wa vai. A oe wale aise malosi. A oe wale aise malosi. A ole wale aise malosi wa makwale aise mea. Ma lor kala kuspa ianga ki wha kupuinga i aile. Le malosi. Ianga fo ele osaka kou malosi. Me langa life ma ele tala kuspa ia. Afai ke malosi ma healthy. Ngai ke wha longo ngai maua pelo malosi. Malosi e vi ai lei. Au ala mika le malosi. Au ala so onga whaia le malosi. Aia e malosi. A whaia ke maua le malosi. Malama el tai au. E moi de po. E foi la kako sauni ngi po kako ki momoe. E kele sila fia tai au, kele lo foi kai au. Na ole atua lava sila fia tai au. A ka waya nga le moe ale po ngai. Fai de loku moe. Ai le lo ta to le so tai au. Ai a mala matule. Le nei po ngi sa ma le ngai po ri ka ko ki momoe ai. Ai a mala matule tai au le aso tai au o maua lo soifua. O maua lo wola o koe whafango mai o e le akua. Ka ko whawhikai le atua. Whawhitai le au angerunga leo ma pui lo soifua. Ai maise fo yolo wolanga o moe ai ninge. La o moe ai ninge po. Ai a maua leo lai le aso atai au. Maua lo kako malosi, maua leo la tului. Awa ni mika. Ai a tātou iloa, ia e sila fia mauilo. O le eonga le ola, o le eonga le malosi. Le fai mai. Na te avatu le malosi e ua vai. A oe ua le aise malosi.
A o e ua le ai se malosi. Nga ke avaku le malosi le ua vai vai. Wa vai. O a mai o ngefiafi. O a mai kaua. Ke lo a kualo soifua po o a mai o ngefiafi. Ai a fai o ngai le o maua ele o a ko le malosi. Ale o kako whalong longa de upu. Na te awa tua le malosi he ua vai vai. A fai o ngai vai vai lo kingo. Ie fai mai le kua. O ke avaku ia ke oi le malosi. O ke whaakupu fo le malosi le ua. Ua le se malosi. Wai tātou le o le atu. A whaila ua whaamanguia le kua ia te oi ua e poto. A whai whaamanguia le kua ia ke olo maua pēr lo malosi. A whai ua whaamanguia le atua ia te oi. I le tino nei. O lo o manguia ua au. I le alofa mai o le li o lo maua mea ke o lai. Whai mai nale tāna le tuspaia. Aua lale mika mika ka ua. Aua. Aua le mika mika ka ua. A o le mita mita. Ina mita mita ia o ia. Ide nei mea. Ina ua mawhauwhau o ia. Ma ua inoa au. Ma ngai ai o lou. Ma ngai ai o lou. O lou iloa o lou sila fia le lei o le akua. Ma lou iloa le lei fo i o le atua. Mai o au lava o Iova. O le whaia le alofa. A o le mita mita. Ina mita mita ia o ia. Ida nei mea. Ina ua mawhauwhau o ia. Ma ua iloa au o au lava o Iova. O le whaia le alofa. Le alofa vo i le anga. Tautala i le perfecta o Iona. Lenga whai mai ai le kala Ionga. O le mea lea na au matua solai. O le mea lea na au matua solai. I lumo Iova i ta sesa. Ai sea. Ma Ionga ina ua au i loa. Ina ua au i loa. O le atua e alofa. Inga ua i loa o le atua alofa. E alofa moti vale. E te lengese le no to sa. A o lona alofa. E tu mau. A o lona alofa. E tu mau. E o ile whaavavau. O longa alofa e leo suia. His love never changes. E leo se tangata i tala pelo ai. O langa upu e ola. O langa upu o le pelo. So se tasi e whaatua tua i ateia. E le whano le nā tangata. Kusia i seia wa au tuu le maa. Wa au tuu le maa i siona. O le maa. O le maa lenga tuu i siona. O le maa tu ni malu. O le maa ua umana whata i teina. O le maa e whaima whawai. Mai le tala al tuspaia. So se tasi la e whaatua tua i le maa. E le fefe. E le popole. So se tasi e whaatua tua i le maa. O Yesu.
O le kāua le o le tātou iloa le lei o le atua. Mai e le fefe, e le popole i se mea tasi. Mai a o le mita mita. Fa mai le kala le kua mimika. A o le mita mita. Ina mita mita ia o ia i le nei mea. Ina ua mafau o ia. Ma ua iloa au. O au lava o Iova o le whaia le alofa. Le alofa tau muli muli lea o le atua. Le alofa tau muli muli. O whea lava tātou te iai. E muli muli tak ia le alofa o le atua ia te oe. Pe ke se, pe ke le anga. Pe kako ke le wha mahongi. E muli muli tak ia le alofa o le atua ia te oe. Pe ke le alofa po ke le alofa i le atua e le o le awala le ai ave sea ai le alofa o le atua. E alofa pea le atua ai sea. Afa maiona. O le mea lenga o solai. Solai lumba o le akua. I ta sesa. Ai sea. Maiona inga wau i lo le alofa o le atua. Wau i lo le atua lea. O le atua e alofa fua. E alofa moti vale. Mai wau i lo le alofa. Mai ka ua lo. Ka ua ka i lo le alofa o le akua. Peka ke se ngei. Peka ke wha le kongu le tele o taimi. E ke vala aua. E ke vala aua. Aisea. Langa ua e loa. E alofa le atua. O le tā ua ngā o le kako i loa le lei. O le kako i loa le alofa. Ia e masangi. E le atua. Hei kau kala hana ku se iopu. Wha masangi ma le atua. E ke fi le muai. Kala ku spai o le tangata wha ngongoa. Ua masangi ma tinga. O le mangai o le ngā ufumai. Ua masangi. Ua masangi ma tinga. O le tangata wha anonoa. Ma le kala ku spai. Ua masangi ma tinga. Longa winga. O le kāua ngā lea. Ua e masangi ma tinga. Lo inga so se kaimi e o mai wha ngongoanga. So se kaimi e o mai engi me e ongo wha ngo eke wha longo atu. Eke le popole se me kasi. Aisea. Wa e masangi matinga. Wa kaimi e o mai wha nonoanga. O mea ngei o langa. Ma le sio mianga o lo kakawola ma soifuai. So se kaimi e o mai ei wha nonoanga. E ke le koe wha ngongoa. E ke le koe ki ngā aisea wa e masangi. Wa o masangi. Lo inga e o mai wha whika auri. E o mai mea ki ngā o mea wha ngongoa. E ke le wha ngongoa. E ke oli. Aisea wa e masangi matinga. Wa e masangi ai. O le kāua ngā lo masangi lei mea ia. Kāua ngā lo wha masangi daupu. Anga met kuse iopu. Wha masangi ma le atua. Hallelujah. Wha masangi ma le akua ke whire mua ai. O ngā o mai ai leo le manuia. Pea ko anga ke wha masangi ma le akua. Mea ngai manga elo ko anga wha sanga i le atua. Wha sanga i le atua, wha masangi ma le atua. Ko anga i wala au le akua. Amarikala kuspa ia. Kala voi le leal. Le launga Yesu runga le. O le maunga ni kaupa fiku. E le anga kakou. O le kakou le wala au aku. O le aku. E fo inga mai. Saidi. Tui. Ai whamai le anga tātou. Au kaku whaalongo i upole to lipo.
A o le mita mita. Mai lor kara kuspa ia. Hallelujah. Mita mita. Ina mita mita ia o ia ina neimea. Ina ua mafau o ia. Ma ua inoa au. O au lava o Iova. O le whaia le alofa. Ma le wha masinonga. Ma le ami o tonu i le ralolangi. Awa o mea ia. O te fia iai. O loo feta lai ma ia Iova. Awa o mea ia. O le alofa. O le wha masinonga. Ma le ami o tonu. Ma le tusia mika. Ano na tau poe ono fe poe valu. Sole, o whaari atu e ia se mele le ia te oe. Se avo se me fina ngaloi o ia te oe. Pe a leo lea. Ia whaide a mio tonu. Ia nau le alofa. Ma whewai ma le atua. Ma le loto maunalo. Pe a leo lea. Ia whaide a mio tonu. Whewai ma le atua. Nau le alofa. Nau i le alofa. Maria ia. Whawhenga i la ngonga le alofa pe a le ngaungau. A le whamaritala spaya. Ia nau i le alofa. Ma whewai ma lo atua. Ma le loto maunalo. Whewai ma lo atua ma le loto maunalo. Walking with God with humility. Humble heart. Lea. Alfa mai kusa mika. Sole. O faali atu e ia se mele lei ia te oe. Se avo se me faia. E fina ngaloai o ia te oe. Pe a leo lea. Nau le alofa. Ia maua le alofa. Praise God. Ia maua le alofa. Ia kako ngau le alofa. Langa le aunga ngau mea uma. O le fusi fo ingal tu la fono. O le alofa. E malkala tu si wede polo ngai kronito. A fai tātou te tau te tala i ngana tangata a toma angeru. Ai leise alofa. Ai leise alofa. Pe a whai ke kaukala o te tautala i ngana tangata a toma angelu. Susungu le kingo. Fua i mea ie mātitiwa. Kele o mea ke whai, kako ke whai. Ai wha maile tu spa ia a leise alofa. E le haunga. E le haunga. E vo le alofa ne na alofa ma. O le alofa na alofa ma iai le atua ia te oi ma. Le alofa na anga le lei mai le atua ia te oi ma. E le ima ngako le akua i o tātou le anga ma o kako wha le kongu. Ai ngā alofa mai lava o ia. A o le mita mita. I ngā mika ia o ia. Ina ua mawhau o ia. Ma ua i loa o au lava. Ka ua leipo ia tātou i loa le atua. O a lava mea ua kako wo o iai. O le ale anga sala. O a mea le anga ua kako wo o iai. Ua vea ma wala wa whaapongi sa inga ai lau wa ai le atua. Awana i ngalo ia te. Leu kako whaalonga le upo le kolpongi. O ia lava o le atua e a lofa fua. Alofa fua mai. Kere kinga inga ke kawalo e avingi me idea kue. Wha mangalo ia wanga salama. Ma ia alofa mai ia idea kue. E alofa mai ia le kua. He still loves us. Asia. Nanga fo le kua alofa. O le tua e alofa fua. E alofa muti vale. Alonga alofa lea. Kako whaalongo hei, kako ki whaalongo hei kai miu maasa uma, o lai ko kongo le opu, o lai ko kongo le kuspa ia. Ai alanga iri loa langa kere fia whaitau,
Me fu ngai ngalo ia oi. Wa fa pe lava na lo fa mai o ia le lalolangi nei au mai no tali lo nga kali I pele to tasi. Lo nga kali I pele to tasi. Ina ia le fano se tasi fa tua ia te ia. Ai maua ia le ola I fa vavau. Ai kako le alofa leo le tua. Pe ke le alofa. Pe o ke le alofa. But God, He still loves us. And His love never changes. He still loves us. O langa polo kalame, o langa fuafuanga, mo oi, mau, e le suia, o ana nafi ma le so, o le atua lava lea, o ia lava lea. O ia fo I leanga ke leo leo ma pui pui lo soifua ngei po. Peang ufa kako ke le lota ya, we don't know tomorrow, only God knows tomorrow. E ke ko fa o umoe, ai leo leo tātou le au angiru. Mumoni atu lo soifua le aso atai au, pe atusa ma le fina ngalo le, ko malo fo iola, maua le malosi, o le vi ingai fa fo I le atua. Aua kako ke mika mika le malosi. Yala kako mika mika le mai le kua. O ke avako le malosi le ua vai vai. O le wale aise malosi. O ke wha kupu ia le malosi. O le kua la e anga le malosi. O le kua e anga le malosi. E le oso kako malosi. Ma kua asia ko inga yaso ia api aso nga faifu le malosi ma. Ku I vale le malosi ka ke whaalonga soli. Ai ke ka okoloa, wa e mai. Whaalonga lo le alka. Kala si o ko inga yaso ia ma, ia mākou. Ia a kupu le malosi. A kupu fo le ngā malosi. Ia wala ki au le alofa mai o le li. Ho ka alonga ma. E ku I le ora, ku I le malosi. E whape ngā le soifuanga. Ia I whaafitai le atua. O lo o iai langa upu ngā whediwa inga le nei o langa. Masuia le nei o langa. Le o langa tuai se o langa fau. Le o langa leanga, ma le o langa anga sala sa iai. Au wha mamaina I tātou uma tāina o tātou loto I le toto. I le toto o Yesu. Ai mal kala kuspa ia. Ele ia se tasi. Ele ia se tasi sili mai. O lo na lofa ele suia o ana nafi ma le so. E tu maua. Le lofa le o le atua, tau tala le tusi au seo, muli tai le lofa o le atua ia te oi maa. E muli kai. Peka ko ke leanga, peka ko ke se le tele o taimi. Au le alofa o le atua. E le suia. Me kala le apostolo Paulo le kalesia Roma. Le au soe. Le au pele. O te ai o yatu ia te autou. Ona o le alofa muti vale. Ai oi mai ne apostolo o le alofa muti vale. Le alofa muti vale o le atua. Mai tu ina atu o tātou tino i le atu o le taulanga. O le taulanga e paia, ma le taulanga e ola. Ma le taulanga e maalia I luma o le atua. Mai a whaia te tau tino I lo ngutu. I le rii o Yesu, ma tali tonu I lo loto. Wa toi whaatuina mai o ia na ye woti. E le atua na ye woti. Mai lo le tala tu spaia. E whaoleina I oe. E whaoleina I au. Ke re kau kongia in kupe. O le whaolatanga a Yesu. Ke se paulava leo le mea mga oide upu. Pau leo le manaonga le upu. O le kani kongo lo loto. Ma le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. A le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. Ma Yesu o kele isau. O kele isau e whaasala le lalolangi pe whaamasingo e le lalolangi. Ai nga o sau e whaasau loto.
matatala pawai loto o le polonga o lo e polonga ai ma o polonga ai. Pawala le awala na sawa Yesu. Ma Yesu o kele isawe wha masingo le lalo langi. Ai na o sawe wha sa loto. Na o sawe na ia wha ola ina. Na o sawe wha ola le lalo langi. Samoa. O le soifuanga ma le ola o e soifua ma uolai. O le ale umi o tausanga e ke soifua ma uolai. E iai ale aso e umai. E iai ale aso e umai le soifua ma le ola o ta ola ma soifua ai. Ai o lo iai le ola i talatu. O le ola o lo e soifua ma uolai. O le ola lea. Paua leo le tangata tātou te maua di ola lea ua na o Yesu. Ua na o Yesu. Alea Yesu. E kako ke le maua le wha moi le ola lea wha wawau. Mai leo Yesu. Oa unei o le ala upu moni ma le ola. Oa unei o le ala upu moni ma le ola. E le alu watu se tasi le tama pe a whai e le ui mai. Mangingo ia le upo le atua. It's clear. The word of God, it's clear. O lo mangingo le upo le atua. Ma Yesu o au nei o le ala. O au. E le o seisia. O au o le ala i le tama. O inga ale a Yesu matatu. E kako ke le maua le wha moi moi. O le ola i whaawau. Tatu whaalongolongo le neipo. Awane mita le tangata poto i lona poto. Awane mika le kaka malosi longa malosi. Awane mika le kaka oloa. Le kangaka mau oloa yanga oloa. Ai awhai ke poko. Awhai ke malosi. Awhai ke mau oloa. Wa whaamanguia le ako ya ke. E kako loa mea u whaamanguia. Ai le atua i ate i tātou. Mai lau le tala spaya. Awa kako ke mika. Ai e kako whaafikai le ako whaamanguia mai i a tātou. Ai a whai fwoi kako ke mika. A leo wha mai. A o le mita ina mita ia o iene nei mea. Ina ua mawhau o ia ma ua inoa. O au lava. Mai le kua i sala eru o au. O au lava o lo kou lawe ai. O au. Kou kele i loa ea, kou kele i whaalongo ia. O au o Yehova. O le kua le langi ma le lalo langi. E le masu e ina lo umafau. E le masu e ina lo umafau. O ke avaku le malosi. I le ua vai. O ke whaakupu le malosi i le ua le se malosi. A whailai ke maua le malosi ma maua le poko. E maua le sosia ma le tamau a inga kako maua ngeimea. Whamaida le wha malosi mo kako. Aua lange ia. Awangi kako mimika. Awangi kako whauwi inga. Awangi kako whapeifo. Soli, o au weanga me ia. Ai manga ia lo whapeifo le pol nei. Awana ia te imato. Why? Because we are nothing at all. Leisa kako mekas. Le ai masa kako me la vai tasi. A o mea umalava ua whaamanu. Ia mai ai le atua ia i tātou. Kako whaalongolongo i le upu nei po. Aua le mimika. A whai kako ke mimika. Ia kako mika ia tau lava. O le sa tauro o Keriso. Pau alea. Ia ia se si mea kau kalari kuspa ia. Pau alea le mea lefa malosi mai le upu. Ai mimita. Mimika le sa tauro. Mimika le sa tauro Keriso. Na tauta wai Keriso. Na tauta wai Yesu. Na wha mangalo i na ia tātou wangasala. Tamo. O le tātou por kalamena nipo. Alofa gia e le atua. Lau fina ngalo i nipo. Nai te wha longolongo mai nipo. Vi ia le atua. Ia whaide upo le atua. Ma wha manianga. Ia o tau fina ngalo.
ia ai mai se fo i le malosi ma le ola i le nei fiafi o le afai u tātou porkalame nei fiafi e se tātou te talo le atua wa uma le ngaluenga le tangata mātou lafo atu le ngalue le mana o le anganga pa ia ngā yoyoe ngalue oile nei po le atua i loto o tangata o i lava o whaalongolongo mai lau ta talo le atua ia o atu ia ile manuia o lau opo i le nei po whaafetai tele anganga pa ia whaafetai anganga pa ia i lo sosia ma lo ta mau a inga ua mātou wheinu ai le nei po ua mātou whaalongolongo ai le nei po le atua whaafetai awane ia te i mātou se mea tasi a ia fo i lava ia te oi ma ia te oi pea o lou lava vi inga e le au noa. Umana mātou whaia se ngaluenga, mātou te whaapea tu lava le atua, o i mātou lava ia, o au na le au ngā. Tu maulo mātou whaata wafo ia te oi, o lou vi inga Yesu. Ile na ia whiawhi whaamangalo mai ia, o ani o mātou leanga mani o mātou se se, whaamangalo i mātou Yesu. O lou suafa, ia ua mātou ole mavala au tuai. Amene, ma amene. Ia sa mo, o le tātou porkalame na, ine nei a fiafianga le lei foi ma whaamanuia le atua i tō whanga o le atu no ine nei po momori atu lau tō soifua ma se ola ine malosi le aso a taia o muamua a ia whaafo i lava i le atua o lona lava vi inga e leo no alof tera atu por kalame me sot sunga ia sau me sot whaamanuia foi le atu whaatonu ma le tio ma le au whai ngā luenga la au tau ngā luenga whai aso taitasi ia whaamanuia tele le atua le nei po ona o le suafo Yesu whaaftai.
Oilo uali o te le finau Inoa o whalongo Atu I lau wala au Ai o te tulai Whailo finangalo Ole a e whaia Ina u I se aso Ola o nei tau tua Le ato atoa E ui I leo lo taui O lo o I lau wha asoa Runga pia sa o loto Tau I o la uwha alongo E ui ina laina Ai ui na paolo O ilo uali o te le finau Inoa o whalongo Atu I lau wala au Ai o te tulai Whailo finangalo Ole a e whaia Ina u I se aso Te upea I le loto Le nasa tele O le angalo ai Le mata uma le fefe Polonga pisa o loto Tau I o la upa alongo E ui ina laina Ai nui na paolo O ilo uali o te le finau Inoa o whalongo Atu I lau wala au Ai o te tulai Whailo finangalo Ole a e whaia Ina u I se aso Ole a e whaia Ina u I se aso Ole a e whaia Ina u I se aso Ole si fonga mantango fia le nao le sunga ia suliveta kurene. Ia, whaatase ma le si fonga mantango fia le sunga ia tala le lei matau. Ia, pe ona ye le tātou por kalame o le nei fui vanga le fiafi. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se furulima Eva Tolu a mo. Ia, ma le sunga le whaafengainga pasta ta vita le vuka. Au na le atua o whapena foi ona whaamatafiantu lana tautua. Ia e ala le li tātou por kalame o le taimi o le filfilinga wa lua marisunga li whawhengainga pasta Ropati Utumapu ia ono lo whapena foi ona a whea I ngase o le tino I le nei foi ia whiawhi o whapena ia ona tātou le mafutai ia angare leile tu ilana au nei lana whamalo longa ia au lia tu le vai aso faulo na so rulu ia ua toe taliu mailana au na whaau le tautua mo le atua malona malo ono le au ngai leo tātou niwe ia teimi o mai ai ngase mamai o tātou tino ta tau foi una tātou whaitete ai ia ua o vai teimi le nei I le tele o le mai tātou te le mai loa ua a fia ai tātou ia ona tātou whaitete ia ma tātou ue va ai le fo mai ina ia maua pea le ola mana losi a wā le tautua ma le au nanga ia le ngata I so se ngaruenga
ai o le ngaluenga le atua pi ona vala awina i tātou. Whafteila na au Pastor Tavita Levuka mo le tātou Porkalame o le taimi o le filfilinga i le nei a fiafi. Matango fia le upu whaawina le atua, maua fo i se whaasilinga malosi mo le tātou atinuu e wha umaha i se au mangaruenga o le nei fo i vaiaso. Anga leile atua i lana au i le toe taliwatu i Mota Malawa, ia ma whapena o na maua se malo longa le lei o le nei fo i vaianga le fiafi wa fo i se au mangaruenga o le fai ungo le nei fo i vaiaso. Ina ua te lua se 10 minuti o na tā leo se 10 tue pau fo i nao minuti o le tā Porkalame o na tātou wha vai fo i leo le nei fo i vaianga le fiafi. Ia, whaatalo whantu ma whaaptaiti resa ene le whaatasi mai lungo le tātou YouTube channel. Papali sina lim san leo papali i malo whaaftaili whaatasi mai le tātou Porkalame le nei vaianga le fiafi. Amelia Mikaele, Cecilia Tuingamala, ia Queenie Savelio, ma le toa telo na ia tātou wō mana i paanga o le nei fo i a fiafi maruia tele malo longa o le nei po. Na ia whanauina o ni tamai le le whaola tanga ia tupu malau tele le la fuma mo e iti awa le fefe
Whawhiwhianga ele nei whai wanga la whiawhi mai a lua walu family ia ma pua vansa pe ona ele tātou tautua ma le pesele na le lafu mamo i titi aua le fefe ina ua tulai ma le tātou teimi le wanti lea ua toe se furu ma le 5 minute ia ona tālo leo le itula e se fulu ia ma le tātou proklame o musika su fifiloi o le nei a whiawhi manatu e leo toe mamau staimi ona wha matafi lo leo le tātou proklame ia ma le tautua le radio Samoa le nei a whiawhi a walo whantu mo o le nate mafuta mai le ngata whura niso i lātou whengai mga luenga o le neipo ma alo lava ngā lue ma alo fwoi wha ma alosi i whi au mga luenga pe ona iai le nei fwoi vāenga o le whiawhi. Nei malaya lo nei tautinga ua e wheau a unga luenga ua o leiloa sa uanga sala ave au e tunu le ainga ua sola lone alofa ilaua fionga sala ile neolanga mai mau peona nai ai o saumana e fully itua le nei holanga ai toe amata mai ile amatanga i taimi mua mua o taevanga
Lewa tus fulu minuto na talo le tula se fulu. Ya mawa mananto la taulunga toi foi namo le tanto por club e mesio le tanto tutua. Ale Radio Samoa se fulu lima iva tolu amo le nei a fiafi moliatu le faptetele. Ya mone tanto wom na ipaanga. Mawa mele tanto por club e mesio le tutua. Ile nei foi vanga la fiafi ngaleile tu i manolonga. Nga lei fo le tua le ala usua i fo i fia nga wenga mesio na ifanau. Ya i ya onga pe ona masani ai le neva yaso fa mangalo se fa matalanga ya wale tauta mali ilo finangalo fa mangalo mai le to ona frai tatou le aso fraile ile lo fa mranga le leo le to asau se fadua se fa soi foia Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Susulumaya o le masina Sulungia tuai ita A o fa solo na faunga Fe pula fi mai fitu o le lang Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina Ungoto atu La ulupelele Walele matu For ima to my belina for ima to toy fever aya to fever aya tu isi o tinga o feo ai to my telesio el mona mai to feel
te mana tua lau masani pe a umana tua fiafi e whaai u i se upu a popo a i e te whai mai lava e alofa